No no no. No tuaj ua teb, tuaj noj mov teb. Ces koj pw no, koj pw qhov twg qhia kuv, koj pw qhov twg, txhiab, tas xoob, tas xoob, tas xoob npaj nauj. Tsis noj. Tav no tuaj nrog kuv ua teb. No lawv tuaj luaj teb ntoo yas. Tsis noj lam noj.